kui me saime õiguse taas minna olümpiamängudele, siis tuli väga lühikese aja jooksul valmistada sportlik Eesti olümpiadelegatsioon, kui ka leida vahendid selleks, et delegatsioon kindlustada olümpiamängudel. Ja selleks me käivitasime suure rahvusvahelise sponsorprogrammi, kaasates sinna väliseestlasi nii Ameerika Ühendriikides, Kanadas, Rootsis kui ka Austraalias. Ja Ameerika Ühendriikides meil oli õnn, et me saime heale koostööle paluda Helle Kiissi koos oma abikaasa Aksel Kiissiga, kes meilt tõeliselt aitasid, korraldasid Ameerika Ühendriikides korraliku sponsorprogrammi. Koos nendega töötasime välja ka sponsorprogrammi kriteeriumid, kuldsponsorid, hõbesponsorid ja pronkssponsorid, et ära märkida sponsoreid. Ja märkimisväärne on just see, et Helle Kiis väga energilise inimesena ja hea rahvusvahelise suhtekorralduse asjatundjana käivitas Ameerikas väga viljaka programmi, mis tõi kaasa ka oluliste vahendite laekumise. Näiteks ma mäletan seda, et lainet lõi Mark Kostabi tehtud maal tuult tiibadesse tagasi olümpiamängudele, millel oli nii suur emotsionaalne väärtus kui ka kõike kaasaarav väärtus. Ja see mobiliseeris Ameerika Ühendriikide väliseestlasi, kes toetasid meie olümpiadelegatsiooni. Kujukas näide oli see, et meil oli vaja osta paat Jüri Jaansonile, et ta saaks võistelda Barcelonas, ja Helle Kiis oli teinud siis Ameerika Ühendriikides vastava fondi ja selles fondist maksti kinni Jüri Jaansoni paat. Nii et Helle Kiisile ja tema kadunud abikaasale Aksel Kiisile me oleme väga tänulikud, et nad aitasid meil sellel raskel ajal, kui me läksime tagasi olümpiaperekonda, astuda väärikat sammu koos teiste olümpiadelegatsioonidega ja lahendada need majanduslikud probleemid, mis meil oli tõsiselt päevakorras.